Kubelasken geluhku, kekelengenndu kuarapken. O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken persengkonku, o Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemen dosa, gelah kami malang man bandu. Kutimai penampat i bas Tuhan nari, dingen erpengarapen aku man kataNa. Tendingku ngarapken Tuhan, lebihen asangken si erjaga berngi nimai pultakna matawari. Erpengarapenlah kempak Tuhan, o Israel. Erkiteken keleng ateNa si tetap, dingen katawari pe Ia setia. Ia me kap si nebusi bangsaNa i bas kerina dosa-dosa nari. Aku tek man bandu, o Tuhan, Kam me kap pengarapenku. Tuhan, kuendesken geluhku, kekelengenndu kuarapken. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja si tetap mulia. Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, nina Tuhan. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenNa doni enda. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja si tetap mulia. Nande bapa turang ras senina, i tep-tep ndara, terminal bus, ntah stasiun kereta api, lit dua hal si tetap jadi pusat perdiaten. Si pemena, waktu kerehen. Si peduaken, waktu keberkaten. Waktu kerehen jadi penting bagi kalak si nimai kerehen kalak si nialo-alona. Sedang waktu keberangkaten jadi penting man kalak si atena berkat nadingken inganna si genduari lawes ku sada ingan, ntah piga-piga ingan si deban. Bage me, lit si reh, lit ka si lawes. Bage kang kegeluhen manusia itandai duana e, reh ras lawes. Tep-tep wari i bas surat kabar lit berita ceda ate. I bas kolom surat kabar e teridah gambar ras gelar si enggo ndungi kegeluhenna janah lawes ku doni si rasa lalap. Atur si e, bas alemen si seri mekatep teridah ka berita ketubuhen i erbage-bage ingan i doni enda. Kontras si lawes ras si reh tetap lit i bas kegeluhen manusia. Ketubuhen ngerehken keriahen. Sibalikna, kematen ngerehken kecedan ate. Guna dua bangun enda, jelma si ngalamisa la pernah gejapken kai si tuhuna jadi. Sekalak anak gara-gara tentu labo pernah meteh payona uga situasi paksa ia tubuh ku doni enda. Kenca dem umurna, i je maka iangkana. E pe labo mangun geluh si nialamina. Bage ka pe kalak si mate. Iklan ntah kata-kata ikut erceda ate tentu saja lanai bo banci iogena jine. Si ngogesa e me kalak si deban. Ketubuhen ntah kematen jadi bas manusia si ersibar biakna. Erkiteken si e, iperluken penampat kalak si deban, si tuhu-tuhu banci sedar memperdiateken ras mereken kai si niperluken kalak si mbaru tubuh ras si enggo mate. Terlebih bas wari raya tendi kalak si tek, gereja ngiahken kita guna memperdiateken keperlun kalak si enggo leben mate, guna mulihi kempak Bapa si ni Surga. Si niperluken kalak si enggo mate e me kap toto. Toto enda mbelin kal gunana si jadi bekal perdalinen ntah perziarahenna mulih ku Bapa. Bas wari enda kita iahken nginget kalak e labo alu emosional, bas kecedan ate si mbages, ntah inget-ingeten nandangi si enggo lepas, si la keri-keri, si maka erbahan kecedan ate si mesengat ngenca. Nande bapa turang ras senina, bas wari enda kita iahken nginget si enggo mate alu dem keleng ate ras kiniteken. Si inget tendi-tendi kalak si erkiniteken e i bas kekelengen, gelah tetap lit hubungen ras kita si erziarah denga i doni ras kalak si enggo erziarah i bas doni si rasa lalap. Hubungen enda teridah jadi i bas pecidahken kekelengen si la pernah peltuk garissa ibahan kematen pe. Seakatan si e, kita iahken nginget kalak si enggo mate alu dem pengendusen. Kita iahken guna ngendusken kalak si enggo mate, terlebih si nikelengi kita ku ampun-ampun Dibata. Bapa si ni Surga, kita iahken gelah tek man Dibata, si mada ras si ngatur kegeluhen mereken si mehuli kal man kalak si enggo mate. Dibata masu-masu kita kerina. Amin.